Minister and other ministers present, distinguished ladies and gentlemen, is it afternoon? Una mek mi assume the voice. Thank you. Thank you. Wan ɔf di tin dɛn we a bin put na mi manifɛsto, a se na fɔ si smiles on the faces of Sierra Leoneans. Tide, na ɔl di ples dɛn we a dɔn go, we na factories and industries we dɔn divɛlɔp during this short time we wi dɔn de na pawa, I can only see smiles and beautiful faces. Bikɔs wɛn di Sierra Leonean smayl, I can see happiness in this family. So dis nɔto lɛk faktri ɔ indɔstri usay pipul dɛn de sɔfa. I can see happiness and I can see direct relationship. Wɛl, dis na di onli tin dis we gɔvmɛnt sɔpoz fɔ du. Gɔvmɛnt nɔ sɔpoz fɔ de tif pipul dɛn mɔni. Gɔvmɛnt sɔpoz fɔ opin di len. As una de so naw, dɛn man dɛn ya so, dɛn nɔ de tinap na strit ɛn se, ɔ dɛn uman dɛn na ya, yu bɔbɔ de ya ɔ yu titi de ya o. Wans yu opin di len fɔ dɛn, di CEO na intrɛstin man. I ɔlwez de ɛzitet. We a tɛl am se, "Yu kin du dis." I se, "Yu shɔ?" A se, "Yɛs." Di onli tin we a lɛk bɔt am, we i bigin am naw, i nɔ de tɛl yu, pas i tɛl yu se, "A dɔn dɔn." Bɔt a tro di chalenj to am. I se, "Usay a go put di ɔyl?" A se, "Wi go gɛt ɔyl." A se, "Yu fɔ riples, wi nɔ fɔ impɔt ɛni ɔyl ya." Tide, a prawd fɔ se wi na net exporter of oil. No more importing. So, little by little, wi dɔn bigin ridyus di nɔmba ɔf aytɛm we wi de impɔt into dis kɔntri. Na so kɔntri de divɛlɔp. Naw, dɛn dɔn bigin de sop. Very soon, i dɔn ashɔ mi, and I have no doubt, wi go stɔp fɔ impɔt ɛni kayn sop insay dis kɔntri. So, very soon, wi de ad to ɔyl we wi de ɛkspɔt, sop we wi nɔt onli de sev, bɔt wi de mek mɔni. Ɔl ɔf dat, wetin di bɛnifit fɔ wi, di gɔvmɛnt, ɛni mɔni we i mek, wi de taks am. Wisɛf de gɛt mɔni. I de ɛmplɔy una, ɛn na thousands of people dipɛn pan una. But I can see happiness we na in na mi as a father of this nation. Just see you happy. Truly speaking, I mean, when you watch all the faces, everybody happy. That is what we want. Dat is, na dat Papa Gɔd mɛn fɔ du fɔ una. So I stand before you pleased and happy, ɛn a want mek Salon dɛn no se yɛs, we wi stat, wi bin de impɔt ɔyl. Naw wi na net exporter. Wi nɔ de impɔt, wi nɔ nid fɔ impɔt, ɛksɛpt fɔ di wan dɛn we want lɛk olive oil or some extra oil. Bɔt if na fɔ kukin ɔyl, wi nɔ nid fɔ impɔt a pint frɔm dis kɔntri. Ɛn wi ɔyl de go as far as Ghana, Senegal, Mali, dɛn de kam tek am. So dat min se wisɛf dɔn bigin gɛt pɛni pɛni frɔm ɔda kɔntri. Ɛn as una si, i se, di ɔda tɛm bak, a tɛl am se, "Bo, ɛvritin we wi want na dis kɔntri, wi de impɔt am." A se, "Frɔm yabas to ɔyl to dis." Na in i se, "A go stat am." Naw, a si di fam, a nɔ go de yet, bɔt a prɔmis am se a go go na da fam. Very soon, wi go stɔp fɔ impɔt ɔniɔn na dis kɔntri. Little by little, na so wi de ridyus di lis. So nɛks tɛm, we ɔda kɔntri dɛn gɛt dɛn plaba, i nɔ de rɔb pan wi na ya. Ɛn di ɔda tin we a se wi de prodyus, a nɔ no if dɛn rɛdi fɔ ɛp mi, na rɛs. Da bɔma we una lɛk. Salon man nɔ de jok wit rɛs. Bɔt way yu fɔ de impɔt rɛs? We have no business importing a grain of rice into this country. So mi dɔn tay mi ɔja, ɛn a want mek una ɔl tay una ɔja dɛn fɔ mek wi prodyus wi yon rɛs, lɛk aw Mahesh dɔn tek di chalenj fɔ prodyus ɔl wi kukin ɔyl insay dis kɔntri in just 5 short years. So, ladies and gentlemen, na mi na di happiest man tide bikɔs a put smayl dɛn na una fes. Una de gɛt una lili ɛn natin dɛn frɔm ya. But above any other thing, na di happiness, di togetherness, di cohesion we a de si, bikɔs na dat mi want. Sɔm pipul dɛn de na do we de fɛt fɔ kriet prɔblɛm, nɔto tɛn dis fɔ prɔblɛm. Na fɔ mek wi kriet. Yu si dɛn man dɛn ya so, we dɛn kɔl invɛstɔ, i nɔ de put in mɔni na ya if i si, e, dɛn de faya na ya, dɛn de fɛt na ya, dis de kil na ya, dis de du na ya. So na fɔ tɛl fambul dɛn we nɔ ɔndastand, pɔlitiks na gem. Yu fɔ no aw yu de ple am. Nɔ so? If yu nɔ no aw yu de ple am, yu nɔ go de yaba, na fɔ go rɛst, nɔto kɔz prɔblɛm fɔ mi. Wi want mek dis ilɛkshɔn go sample peacefully. Wi kriet mɔ ɛnvayrɔmɛnt, mek Mahesh dɛn 50. Can you imagine if sɔm pipul dɛn kam, we dɛn kam du dɛn kayn tin ya 50, 60 tayms pan difrɛn eria dɛn? Na so ɔl dɛn man dɛn we de na strit, ɔl di yɔŋ pipul dɛn we de kɔmɔt na kɔlɛj, wi yɔŋ pipul dɛn, dɛn go gɛt wok. Ɛn a dɔn prɔmis se, besides feeding Sierra Leone, we na basically fɔ prodyus rɛs ɛn ɔda agricultural products, di nɛks tin na fɔ mek shɔ se di yɔŋ pipul ɔf dis kɔntri gɛt ɛmplɔymɛnt. One country, one country. A so fambul dɛn de ya. A jɔs tɛst una ɔl. A jɔs tɛst una ɔl. Rili, di slogan na a call for unity. Wɛda yu de na SLPP ɔ nɔt, wi de se, yu na Tembele man o, yu na Limba, Lɔkɔ, Soso, Kuranko, wi ɔl na wan pipul, nɔ so? Yu nɔ nid fɔ kɔs ɛnibɔdi fɔ dis ilɛkshɔn. Yu gɛt yu balɔt, yu gɛt yu ID kad, nɔ so? A nɔ gɛt fɔ de we yu de go, nɔ so? Bɔt a shɔ se yu go want fɔ vot fɔ yu pikin fɔ go skul, nɔ so? Yu go want fɔ vot fɔ mek Salon go bak na Nations Cup, nɔ so? Yu go want fɔ vot fɔ we Salon dɔn go na di United Nations Security Council. Thank you. Thank you. Anyway. Okay. Thank you. Wɛl, a gɛt fɔ go. Ɛdyukeshɔn na in wi bin dɔn tek as di impɔtant tin, nɔ so? A rialayz se Miyo Secondary School, frɔm we dɛn mek am 1906, i de in a state of disrepair. Di both skul. A rialayz se ɔda sɛkɔndri skul dɛn de, gɔvmɛnt sɛkɔndri skul dɛn, we dɛnsɛf de in a state of disrepair. Dɛn nɔ wan de du ɛnitin bɔt dɛn. Mi we tek ɛdyukeshɔn siriɔs, tide a de go Magburaka, ɛn a de go fiks Ernest Bai Koroma Secondary School we i go. Yɛs. Mek a tɛl am se a nɔ gɛt ɛni grɔj agens ɛni Northerner ɔ Tembele man. Ɛdyukeshɔn na fɔ ɛvribɔdi. Ɛn na a gret sɛkɔndri skul we dɔn prodyus illustrious sons dɛn na dis kɔntri. So a nɔ go bigin shev da kayn divɛlɔpmɛnt. A gi Boys School, a gi KSS, a gi Prince of Wales, if a nɔ gi Magburaka Boys. So wetin mek a de wɔri fɔ kɔmɔt na ya, na fɔ mek a go fiks da in skul de, so dat dɛn go no se mi, a nɔ gɛt bad at. So, Mr. Mahesh, manejmɛnt, staf, a de se plɛnti tɛnki. api fɔ si not only pipul wit smayl, bɔt a no se deep seated in dɛm, dɛn api se dɛn nɔ de na strit de beg, dɛn nɔ de du dis. This is what the Sierra Leoneans need. So wi wi prɔmis to deliva smɔl smɔl. If na dis wi bin dɔn de du frɔm indipɛndɛns, yu si se pɔsin fɔ de na strit egen? Dis ples and all of Wellington bin gɛt factories and industries and everything because of bad governance. Ɛn una no, biskit. Te tide na impɔt wi de impɔt biskit. Biskit. That is not done. Nowhere in the world, ɔl kɔntri de prodyus dɛn yon. Wi de lɛf de go smɔl smɔl. Tɛm de kam, wi nɔ de impɔt natin. If wi de impɔt, na di wan we wi no se, lɛk ɔyl, pɛtrol, dis, dat, wi nɔ bigin prodyus am yet. Bɔt a shɔ se Gɔd go gi wi yon lɔk ɛn wi go bigin prodyus am yet. So thank you very much. Thank you, Mahesh. Thank you to the management. A tink se una de handle di pipul dɛn very well. They are very happy, and I'm happy to be here today. Thank you. Mek di ol wɔl si wetin dɛn de du. If yu nɔ gi dɛn chans, dɛn nɔ go si di kamɛra. Yes, we have got five variants of this. We are even exporting this to Liberia, Ghana right now. And we are very soon going to and it is also in Guinea. Selling very well. Yes. One time. This is another type of multi-purpose soap. Is it medicated? This is multi-purpose. That's the medicated. This range is medicated soap, multi-purpose. We've got five different variants in two different packings. This is going to Ghana, this is going to Liberia, this is going to Senegal. All of this. You have really expanded something. I've seen this somewhere. Yes, this is beauty soap. We've got six variants in this. This is whatever I'm showcasing here is we are using it locally. This is another, because we don't have variety. You good? This is one range, this is another range of product. This is the laundry soap that I was talking about. So we have it 1 kilo, 300 grams, 250 grams, and we also can make from 90 grams to 1.5 kilograms. We have right now, we have 130 grams. This is the oil that we showed you. We have it in market, 250 ml, 500 ml, 1 liter, 5 liter, 10 liter, and 20. Good job. Very impressive. I'm so happy. Okay. Yes. Go down, man.